Non akai ke me rihing le ave te ajat asai setame klem un-e. Ajo kangting apor ahut nangpakhelam dang pen asonsi prekjam akejokvan long-i. Bonta bangso me rihing pen jongsi kacheremek ave le putangte, emethang ahem kanahok pen chenglok monit apran setame ke-endet ajakong do. Lason thakthaksi pini arni kangsam porphai kethom apor malom DMB ward number 10 keparlo Chotinala arong amekar Surjo Bahadur Pradhan ahem me rihing kero pen ajok ahem me chopidetlo. Bonsetame tongsekot pen Diphu Fire Brigade atum aphan birta kepale pen adim aklong kepaledun pen ajok bangso ame pamepdunlo. Bangso ahut kopai keme pen ajok ahem ihum along pen inut ta areng ahu sovangvelang. Labangso along ahem ahormu kedo-an jasemet auto rickshaw pen chenglok asomar atum documents, laptop, refrigerator, gas cylinder bongthom kadokave pangrumpet pen lakh 10 sose me kecho pen ajok penang an ahormu nahokdun nanglo. Halapu me kechopidet ahem ahemphu atum pen kepachini ateng ke alanglitum akai dingpi aphan sai kachoklem pen kabirti atangka kedo-an pen labangso ahem chokim ponlo. Bonta labangso ame kecho pen ajok malomso apor pen kadokave ason anta me amepun chemanetlo pusi ningje. তিনিটা ঘৰটো, থকা ঘৰ অটো দুটা আছে, আৰু এক নম্বৰটো গোহালি। অটো অটো। দিছে, এইটো গাখীৰ দানি কি খালি তাৰ, এইটো অটো গ'ল, এইটো বুঢ়া দানা আনিছিলে, পুৰুদিন এক গাড়ী আনিছিলে, চামল আনিছিলে, এইবিলাক গ'ল। এতিয়া ফ্ৰিজ গ'ল, তিনিটাটো চিলিণ্ডাৰ আছিলে, এই চৌকাবিলাক আৰু বাক্সাবিলাক একো ওলাবই পৰা নাই। কিবা আছে ডকুমেণ্টবিলাক কি কি আছে, চব ল'ৰা ছোৱালী পঢ়া ডকুমেণ্টে গ'ল নেকি, একো নাই এতিয়া। আৰু ঘৰটো পাকঘৰ? পাকঘৰ আছিলে, গাড়ী থোৱা জগত, গোহালি, ছাগলী ঘৰ, গৰু ঘৰ, চব গ'ল, এটাই নাই, মানুহ ঘৰ চবে খতম হৈ গ'ল। ডাঙৰ ফ্ৰিজ আছিলে, কিমান আছে, পাঁচ ছয়টা বাক্সামান আছে, এনেকা চব এনেকা গ'ল, এটা বচা নাই, এটা ওলাব পৰা নাই। ভিতৰত গৈ পেলাই ওলাব নোৱাৰা, একো চব কি বোলে, এইটো স্মক কৰা, একদম ব্ৰিডো ল'ব পৰা নাই, আৰু চব জ্বলি গৈছে তেনেকে। গাড়ীও আছে, গাড়ীও জ্বলিছে। গাড়ীবিলাক, চাউলবিলাক, আৰু তাৰপিছত এইটো ষ্ট'ৰেজ, এইটো গুড়াবিলাক, চব নিমখবিলাক, চব, আৰু চব গডৰেজ, আৰু চব টিভি, ফ্ৰিজবিলাক, চব, আৰু চাউলবিলাকো ইমান বেছি বেছি আছিলে। কাঁহৰ কাঁহী 15টামান আছিলে বোলা, ইমান সেইটো বেছি জ্বলি গ'ল। চব আৰু চিলিণ্ডাৰ, কাঁহৰ কাঁহী চব। এইটো সময়ত আপুনি ঘৰৰ ভিতৰতে আছে না বাহিৰতে আছে? বাহিৰত মাতি আছে বোলে মানুহবিলাকে। আমাৰবিলাক অহা সময়ততো চব মাতি আছে চব কাৰণে। ফাৰ্ষ্ট ষ্টাৰ্টিংতে গম পাইছে আৰু তাৰপিছত মাতি আছো, মাতি আছো, তাত News report, Karbi Anglong Live.